Western Sumi Hoho khan aji Tokishe Village, Niuland District te church laga opor mamla ula laga kotha address kurishe. WSH laga President Shikaho Jimo pra koishe ki aji kali social media te manu kunba Western Sumi Hoho khan ke accuse kuri kena tai khan N Vikaho Baptist Church bhangabole jaishe koi ase. Hoilebi tai pra koa toh tai khan church laga notice board hi uthabole jaishe, kile koile etia Vikaho Sumi Church notun bana toh legally bana nai koishe. Western Sumi Kukami Hoho khan pra bi koishe ki etia Vikaho pra N Vikaho Village banai kena thakia toh no objection certificate nathaki kena bana laga ase. Ahibi etu laga mamla toh thik kinika ulaishe aro WSH aro Western Yimchungur Hoho bi etu laga opor te ki koishe etu laga sabo. Etu aji laga etu apna khan ke mata tu Tokshe village, tate olop misunderstand thaka manu media te, social media te olop viral kura laga clarification dibole apna khan ke matise, apna khan ahi dise, bishi thanks hoise. Ekta enika kobo mon ase, Tokshe village tu, Tokshe koa tole tu Yimchung la ase. Yimchung, no doubt he was adopted by the Sumi na, Sema para adopt kurise. To tai ahi kena etu urgent government time te tai ke permit di kena Tokshe village banabo dise. To Tokshe village banai kena ahi kena etu ahi kena to Tokshe aro tate Sema khan bi ase. To tai khan eke logote boha to more than 30, 40 years enika eke logote ahise, enika huni ase, hunise. To tate iman sal hoa pichete to Sema khan to koise language problem hoi jaise, especially church nimite. Etu nimite Sema church, Sumi Baptist Church kuribo dibi. Enika koi kena ami khan ke, Yimchungur khan ke appeal kuri dibi koa para ami khan tai khan ke mati kena during the late Doctor Kakeeto Zhimomi, tai president thaka time te ase de. Tai he etu Yimchungur khan logote appeal kuri kena, tai kotha kuri kena, Sumi Baptist Church Yimchungur Tokshe village, Sumi Baptist Church Tokshe village, enika kuribole, enika kuri kena order ulai dise, etu order ekta ase. Aro etu enika kuri kena piche te Sumi Baptist Church Tokshe village koi kena church bi banai loise, aro banai kena piche te WSBA ke executive secretary para ahi kena Yimchungur, Western Yimchungur Hoho, Western Sumi Hoho, aro WSBA ke jai kena tate dedication bi kuri dise. To enika kuri kena tai khan to Sumi Baptist Church Yimchungur kuri kena jai thakse. After 1 year, Vikaho to jai kena niche te tai mati dui para tin para kinise bola. Tate ghor banai kena piche te to tate to Vikaho Baptist Church likhi dise. N Vikaho Baptist Church likhi dise. To tate Yimchungur Tokshe village te thaka khan to tai khan complaint dise, as well as Yimchungur Hoho, Western Yimchungur Hoho khan to ami khan logote letter dise. Letter di kena amra to tai khan to koise, amra khan etu Vikaho to, etia to Vikaho village likhi ase, etu to apna khan etu bhal para justice kuri dia nai koi kena complaint letter ahise. To Yimchungur Hoho khan enika likhi dia piche te ami khan tai khan Vikaho ke koise, tai ke summon kuri kena kile Vikaho village enika likhi ase. Etu to poila para etu order tu etu nai, etu para etu tu signboard tu namai dibi koi kena tai ke order dise. To tai kura nai, next day aro jai kena Aganaka Kami Hoho khan ke entrust kurise. Tai khan jai kena kuribo koisile, tai khan ke bi kuribo dia nai. Enika kuri kena aha piche te ami khan tu DC logote likhise. Etu to ami khan Western Yimchungur nohoi kena Sumi, all Sumi Hoho, Yimchungur tribal Hoho, Western Sumi Hoho, enika kuri kena etu fasla kuri kena ase de. Etu judgment etu Sumi Baptist Church Tokshe village hobo koi kena etu tu tinta organization para fasla kuri kena ase de. To etu amar la turner te bi nohoi de. Now I am the president of Western Sumi Hoho. Kintu ami la turner te bi nohoi. Etu ta Doctor late Kakeeto time te ase. To enika kuri kena eta korise, etia tole tu sob ami laga naam loi kena, ya. Ami khan tu jai kena etu church building dismantle kuribole ja nai to, tat signboard hi kuribole ja ase. Aro administration bi koise etu signboard tu namabi, koi ase tate tu. Aro tate iman sal eneka kuri kena ahise, Sema khan Tokshe village te thaka khan, takhan kobo, they are all here. Aro ami khan la former president Kikami Hoho, during Kakheto president thaka time te tai Hoho, Kikami Hoho la president thakise de, tai bi kobo, ki ki ase, etu para ami olop in brief etu koi di ase. Ami ek duita etu issue te kobole mon thakia tu, bishi media te, social media te, Western Sumi Kikami Hoho khan poisa khai di kena case bi loi dia nai, eneka kotha bi huni ase. Aro ami khan Western Sumi jurisdiction te hoile tu mati laga case hobi, ki ki laga case hobi, chor laga hobi, ji hoile bi etu case tu hoile tu Western Sumi Kikami Hoho khan hi etu cholai thake. Sumi Hoho tu etu case tu hoile tu iman etu te involve kuribo napare. Hoile bi etu bar te involve kura tu amar Yimkhiung Sumi bhitor te ase, etu karne tai khan etu case te tai khan hi cholai saisile. Etu homo te tai khan la kotha namani kena ami khan logot te application lagaise. To ami president application aise, ami forwarding kuri kena judicial convener ke di dise. Judicial convener pra etu case saise. Sa time te bosti banabo karne kon bosti laga NOC bi thaka nai. Aro even Tokshe jurisdiction te bosti banabo koi ase, aro Tokshe laga NOC bi nai. To etu tu case tu ami khan kurile tu manu hasibo tu. Etu karne ami khan etu case tu ami khan tu kuribo naparibo, apuni ahi kena apuni la petition tu withdraw kuri lobi, koi kena information tai ke pathai dise. Aro Sumi Hoho pra ki initiative loi kena case kurise. Etu document sob yate ase, kun bi misa kotha tu koa nai. Aro etu di enika misa kotha koi kena etu ase, individual ase, etu koa tu ekdom ami tu bardast kuribo napare. Etu karne ami Western Sumi Kikami Hoho khan tu Mister Vikao ke matibo, ami khan tu action lobole ase. Etu tu ami khan Kikami side te. Hoile bi, Western Sumi tu apex body Western Sumi Hoho ase. Ekta individual pra, etu tai individual enika kura ase, enika kura ase, koa tu etu sob misa kotha ase, etu bhal napai. Kile, tate ami bi bohi kena witness kuri kena eki logo kotha kuri kena kura laga ase. Amar Yimkhiung Hoho, amar Sumi Hoho, sob mili kena, enika enika thakibo de, koa tu Tokshe Sumi Baptist Church, Tokshe Village. Enika kuri kena apni khan bhal para thakibi. To tate etu thakise koile tu enika gondogol nolob. Hoile tate kot pra etu bosti ahi jaise, etu tu ami khan tu kobo napare. Aru etu tu ami khan bi bichar kuribo. Amar Sumi Hoho interest loa ase. Ami khan mili kena etu tu ami khan bi bichar kuri kena tai ke enika amar Sumi, Western Sumi, Sumi Hoho, Kikami Hoho, enika ekta individual pra enika kura tu hoile tu ami khan tai ke action lobole ase. Amar kotha tu iman ase. 2020, Tokshe village tu poila ekiloge church service sob ekiloge ahise. Etu piche te Sema khan tu ama khan karne right ekta bisari dibi. Kile mane Tokshe village te tai khan Shamator te Yimkhiung Association pra pastor, pastor ni youth leader sob anise, Bible aro song, ki ki Sunday school sob Yimkhiung kotha jaise. Aro ama khan tu nearly 15 houses, etu more or less 15 houses, etu khan tu for future te bi diktar hoi jaise, bacha khan ama khan diktar hoi jaise, etu karne ama khan karne ekta rasta bisar dibi koise, etu karne Dadaka Kheto Jimo bi ex president tu ama khan team pathai kena ami tate jaise. 20 February 2020 te jaise, etu tai khan ke ki ki ase koi kena cross examination loise, bhal paise. Aro gaonbura bi, Tokshe village head GB bi, aro village council bi, etu linguistic problem ase. Hosa to ami khan tu Yimkhiung kotha hi cholabo. tai khan tu tinta pabo, etu karne kuribole tu koise. Tokshe village head GB nohoile bi Tokshe village council chairman para bi lukai kene bi chur kuri kene bi NOC bi kuribo pare nai. Nohoile bi N Tokshe ba N Vikaho village, N Vikaho Baptist Church kuri kene khulise. Etu N Vikaho Baptist Church. Etu ama khan Naga customary practice te ami kotha Tophema ase. Tate bosti khuli bole Tophema laga bhal hoile biya hoile bi kinka bhal para bi, kinka hoile bi etu permit, at least NOC lobo lage. Etu colony laga hoile bi village kholibo hoile bi NOC lobo lage. My name is H. Adyumung, General Secretary, Western Yimkhiung Hoho. Aji, moikhan ke etu jua kali porsung laga issue, Tokishe village karne, kuntu itya issue ase, etu karne aji din bhal homoi te etu platform ani kena, etu sob laga manu khan logote kitu ki ase, etu reveal kuribo karne, etu platform dia karne, media khan karne bi bishi khushi pai ase. Aro yate ama khan respect kura Western Sumi Hoho President Kagami aro etu officials khan kiman aise, apni khan logote bishi khushi hua laga age te janai di ase. First of all, ami khan etu issue tu hoile tu olop twist hoi kena social media te hua ase. Actually tu etu issue tu Sumi Hoho aro Western Yimkhiung Hoho khan majo te eku issue nai. Etu issue, itya present issue tu ki ase koile tu, etu tu Tokishe village te Sumi Baptist Church duita hua para etu issue ase. Nahole yate tribal laga issue eku nai, hoile bi ami khan age laga formers khan para koa nishina, ami khan with the initiative of Western Sumi Hoho and Western Yimkhiung Hoho, with consultation with WSBK and YBBA, ami khan Sumi Baptist Church Tokishe laga approve kuri dise. Tate Vikaho Baptist Church laga approve kura nai. Etu ase issue. To Vikaho para, etu Vikaho Baptist Church koa para, etu signboard namibo ja time te para, etu laga incident hoi kena, etu ahi ase.